Шупашкарта кам кирпӗч хитре хума пултарнине е тутлӑ кукӑль пӗҫерме пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Республикӑра тӑваттӑмӗш хут ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫамрӑк поварсемпе слесарьсем, штукатурсемпе ҫӗвӗҫсем ӗҫ профессийӗсен 11 тӗсӗпе тупӑшӗҫ. Ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ пӗтӗм Раҫҫейӗпе вӑй илсе пырать. 19 регион шутӗнче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлекенсем хӑйсен кӑтартӑвӗсемпе ҫулсерен савӑнтараҫҫӗ. Регион шайӗнче ҫӗнтерекенсем республика ятне ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче те ӑнӑҫлӑ хӳтӗлеҫҫӗ. Ӑмӑртури професси тӗсӗсем те нумайланнӑ. Малтан саккӑр пулнӑ, халӗ вӗсен шучӗ 11 таран ҫитнӗ. Фестиваль программи тӗрлӗ мастер-классемпе, семинарсемпе пуянланнӑ. Пӗтӗм республикӑри 60 ытла студентпа ҫамрӑк специалист хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Рабочи профессине малалла хавхалантарса ачасене илме май туса парасси паянхи ӑмӑртусенчен те нумай килет. WorldSkills тетпӗр ӗнтӗ ҫак рабочи професси шайне ҫӳле ҫӗклеме пулӑшать, мӗншӗн тесессӗн кунта эпир ачасене май туса паратпӑр хӑйсене ыттисемпе тӗнче шайӗнчи ҫитӗнӳсемпе танлаштарма. Эпир шанатпӑр ҫак тӑваттӑмӗш хут ирттернӗ ӑмӑрту чи лайӑх профессине алла илнӗ ачасене кӑтартса пама пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ професси хатӗрлес ӗҫе пахалӑхне ҫӳле ҫӗклеме май туса парать. Ӑмӑртӑвӑн жюри членӗсем шутӗнче тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем. Вӗсен тӗллевӗ хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксене кирлӗ професси суйласа илме пулӑшасси тата вӗсене вӗрентекен учрежденисен программине ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси. Студентсем вӗренсе пӗтерсен предприятине килсен вӗсем тепӗр куннех сразу ӗҫлеме пуҫламалла и производительно ӗҫлеме пуҫламалла. То есть ҫак мӗне услови производствӑна адаптироваться тӑвӑнма хӑвӑртрах тӑвӑнас тесе ну вот учебное заведение ҫак енӗпе нумайтарах ӗҫлемелле. Чемпионат ыйтӑвӗсене сӳтсе явма ирттернӗ ҫавра сӗтелте ӗҫ профессийӗн тӗнче стандарчӗпе паллаштарчӗҫ. Республика шайӗнче мала тухакансем Атӑлҫи округӗн чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл 2016 ҫулхи ака уйӑхӗнче Саранск хулинче иртет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.